se envalentonaron, ya que se nos está yendo todo a la chingada, el Wolverhampton despertó. Enero y febrero, pues, cambio de mentalidad, algo pasó Ujú. ahí. Y lo están haciendo bien, güey. Entonces dice que contra el Liverpool, al empate más 191, 34. No le ve tantos chances. O sea, más que nada, prefiere un empate y sigue viendo al Liverpool. El Liverpool favorito. Pero pagando mal, está pinche. Sí, evítalo. Hay más riesgo de lo que te están pagando. Sí, la neta no lo metería el Liverpool y menos de visita. Podría sacarlo, pero pues no hay valor. Y el más 191 podría ser. Está Pero, bajo, güey, está bajón. pero ya es que también el pedo es que City y después Liverpool, no mames. O sea, no mames. O sea, está cabrón. Entonces, sí, vamos a seguir, mi Dave.